Hasteni joto lukurokni bagwi tongthokmani koktwma. TTAADC ni Deputy Chief Executive Member borom gwnang Animesh Debbarmani luajimung bai hasteo puila songchajagwi tongo Tiprasa Thansa Festival tei Drugs Free Awareness Panda. Songchajaknai phainai 26 November Salmari Tulasikor Rwngnokhlao. Tongthotok Tiprasa Thansa Festival tei Drugs Free Awareness Pandao tongnai naithotok hukumu panda. Saringni dambrwini simi songchajak pandao Tiprasa rokni siri sitini chamung rokni juda juda stall rokbo tongnai. Haikhe hasteni joto lukurokno Tiprasa Thansa Festival o phaiwi manjak phaina bagwi kobok horjago jotoni khachuksa Honorable Deputy Chief Executive Member ang Animesh Debbarma.